kodi kesi ya Phwedwe ija stand kapena ineni na kuti ina stand na kuti ineni so ndikufunsa mwini wakewe Major. We're still on the project. I think hapo ngani minute ndivuta kuyankha kwake bodi dakainayo be project dakapangabe. I think minute ngwesiya iduti should pass. Ndikulandireni pano pa Sam Mavita YouTube channel. Bwanji mu video ya siku lero ndiyambe ndi mawu akuti chikakhala chaka chokolola chimakhala chaka chokolola basi ngakhale utadzala madeya umakhonza kukolola ndithu. Ndayankhula izi chifukwa chakuti mamembala okwana 14 amugulu limene linapanga nawo filimu ya Welcome to Maula Prison akuyembekezereka kupita mziko la South Africa kumene akukaonesa filimuyi. Langa dzina ndi Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. Ababandori National Bank awa ndiyo Malawi Airlines awa atikweza ndege kunenu tisauchokera kuja ulilongo kwera kuno Blantyre osadutsa padedza ine chipisi osachiona koma munthu nene makonda kabichi kundidusisa pa kabichi osagula kaya ganizo yote ndenda ulendo wa mtundu wa njira. Madolo aja amene anapanga filimu ya School Days aja imene filimu ija imene tonse tikuidziwa imene munali anthu otchuka ngati Phwedwe, Mphaso komanso anthu ngati Kendo. Tikukamba za madolo amene anayika filimu ya nkhanza zimene zimachitika ma secondary school makamaka ogonera komweko. Anayika pa mbalambanda mchitidwe onse umene umachitika makamaka umene unkachitika nthawi yakale imene kunali tizi ndi zinthu zina zotero. Madolo amenaja anajambulanso kanema wina amene anamuonesa koyamba pa 5 May mu chaka cha 2025. Iwowa atachita zinthu zimenezi anthu filimu iyi anayikonda and filimu iyi inakhalanso yotchuka kwambiri pamene mmodzi mwa ma actor ake panali nkhani yomveka kuti wamangidwa chifukwa ankafuna kugonana ndi mwana kapena kuti ankagonana ndi mwana wa zaka zokwana 15. Nkhani iyi inkayankhula kuti akitayo ankamuuza mwanayo kuti akitayo ali ndi matatu ndipo apite akamuonese. Koma zinthu zambiri zinachitika ndi nkhani yayitali imene tizayikambirane siku lina mmene zidatero choncho. Koma filimu anayichita premiere mu nthawi imene ankacheza ndi anthu osiyanasiyana amene ankachita premiere m'matheater. Phwedwe kapena kuti mmodzi mwa ma actors amene anatenga nawo mbali atafunsidwa za kumangidwa kwake anayankhula kuti kumangidwa kuja inali project imene pakati panopa idakali mkati mochita premiere zimene zidazindikirisa anthu kuti zikuoneka ngati kumangidwa kuja sikunali kwenikweni. Kuphatikizapo masini akumangidwa kwake mu filimu yeniyeni, filimu imene ndi yakumapeto, filimu yeniyeniyo makilipi amenewo alimo zinthu zimene zinabweresa poyera kuti sikunali kumangidwa kwenikweni koma kunangokhala ploti ya ojambula mafilimu ndi apolisi komanso amakhoti kuti azindikirise anthu zakuipa kogonana ndi ana. Mazulo a siku limene anachita premiere koyamba kwa filimu imeneyi, Phwedwe analemba peji yake kuti ndi zimene zijatu nkhani yonseyi ndi zimene zija like nkhani yakumangidwa kuja chinachitika ndi chimenechi chimene timafuna kuti tikuoneseni koma zapindula kumapeto pake chifukwa chakuti a National Bank of Malawi apereka thandizo la 5.9 miliyoni kwacha kugululi kuti athandizire ulendo wawo opita muziko la South Africa ndi kukachita premiere filimu imeneyi. Ndege imene inyamule crew yonseyi iyanyamuka mmamawa wa lero nthawi ya 8 koloko pa bwalo la Kamuzu. Filimu iyi akayionesa ku Johannesburg mmamawa komanso ku Cape Town loweruka. Popereka ndalama yochuluka chotere, mneneri wa banki a Nkosa Hiwa wati banki ndiyokondwa kwambiri kuthandiza gululi kamba kakuti filimu yawo ndiyokweza mbiri yabwino ya dziko la Malawi komanso ndiyobweresa anthu pamodzi. Iwo atinso thandizoli ndi chisimikizo cha banki pakuzipereka kwake pa nkhani yothandiza ntchito zaluso komanso kulimbikitsa chikhalidwe. Mneneri wa gululi limene linapanga filimu a Desire Namachotsa wati ulendo okaonesa filimu ya ziko lino kunja ndi chinthu chapamwamba kwambiri ku nkhani yokhuza kupanga mafilimu mu mbiri ya dziko la Malawi.
kwa anthu onse amene anali osangalala pakumangidwa kwa phwando, kwa anthu onse amene ankaganiza ngati kukhala kutha kwa ma producers amenewa a filimu ija yotchuka ya School Days, kwa anthu onse amene ankaganiza ngati phwando kukhala kugwa kwake, achita kakasiso pano pamene phwando ankasazika anthu kwauza anthu kuti basi kukawaleko inuyo tikumana nthawi ina apapa, tikukwera ndege, tikubola mtambo, tikuruta kumaiko anzathu. Dzina langa ndine Sam Mavita. Tiyeni tiafunire zabwino madolo amenewa a filimu ya School Days. Tisanamalize video hii tamveserani uthenga uwu. Kwa amene masangalala ndi kugula zinthu zopangidwa ndi Amalawi, kwa amene mumafuna mutamatukula Amalawi mu zinthu zosiyanasiyana, uthenga wabwino ndi wakuti Malawi mmodzi amenenso amapanga ma videos ake pa TikTok, YouTube komanso pa Facebook. Tikumudziwa inu TikToker otchuka uja wayambisa brand yake iyeyo akugulisa zovala. Zovala izi sikuti akungopanga print kapena kupanga like picture kupanga photocopy ai, izi ndi zovala zimene zikuchitidwa design ndi Malawi. Zovala izi zikuchitidwa design ndi Malawi weniweni. Zovala izi akuzigulisa pa website, tangochitani type www.valakacha.com or else link yake ndi isiya mu description ya video hii, mupite mukaone zovala zimene zili kumeneko. Zina mwa izo ndi izi zimene zikuoneka pa screen, mukazipeza zovala zimenezi masaizi onse. Tiyeni titukule Amalawi pogula zovala zopangidwa ndi Amalawi. Tikaonani kumeneko is valakacha.com. Chonde kumbukirani kupanga subscribe komanso kuchita like video hii. Dzina langa ndine Sam Mavita, tunane mu video